Bu sükümde jıpka belgen tağırıp avijay eken. Sizler arine avijayda öte köp jol jüretin jandardın bir sizler. Bu tağırıp sizlerge on ay tüet degen oydamız. Oy bolsa sattilik. Bastayık. Osun da oturak oyayık. Şan koyan av, çeke. Şan emes be. Kadişo, bu ömür koy kadişo. Şan da boladı, ömür bolgandan kiyin. Şan bilgisinden av, şelberin kirliydi koy. Onu sözün ju deysin. Juğe şama jok meyliyindi, ye. Yende, kadişo, biz yende köpşülük jerde oturumuz. Şedelge getip bara jatırımız. Yerinin de dürdüyte berme. Yat bolat, mınau jastar otur degende kişkene dürs oturayık ya. Ana ertең ana jerde oturganda da kişkene yerinde dürdütpey bir erkin oturuğa tırsayık. Oydu koy. Sakinamız kayda. Sakinamız kayda. Lambertka ötkizip şiberdim. Ya jan yerinde dürdütetin operatsiyalar bar eken jeke. Şonu istetin desem akşam jetpit sakinamdı jiberdim. Mudau deydi koy plastika deyme ya. Siz Muna yerinde nese tutpay tağı dürdütpeksiz. Muda oy, jake muda oy. Akuliske karalganınız durus au sizdin, kadişok. Endi muna yerinde körmegen köz köz ba? Sen kördüm desem boldı oy, jake seni körmettip dürdütteyin dep jürmen koy ye. Eki yerinin ek közimde tur koy, kadişok. Boldı, oybay jake. Sakinamdı kaytıp alam. Aytpaqşı menin bätengemdi aldınız ba, kadişok? Bätengemdi aldınız ba? Ол бәтенке деген, ол бәтенке мен білесіз ғой, балыққа мен қандай ерлік жасағанымды. Жәке туфли дедім ғой. Астанада қар ғой, бәтенке кию керек қой. Нұрсұлтан ғой. Жарайды енді мейлі. Бәтенке болмаса туфлимен амалдармыз енді. Негізі балаға экскаватор әперу керек еді. Мен ойлаймын, сіз қателесіп қалдыңыз ау деймін тағы да. Ол экскаватор болса кішкене жұмыс жасауға мүмкіндігі болар еді. Ал сіз бардыңыз да бір қуыршақты әпердіңіз. Енді ол енді ертең қуыршақты апарғанымыз ана ер балаға ұят емес пе? Экскаватор алайық дедім ғой мен сізге. Ол экскаватор қуыршақ, экскаватордың ойыншығы ғой, жаке. Бірінші ойыншығын үйренсін. Өскеннен кейін өзін ойнайды ғой. Е. Өскенде қайда өседі жасы 25-ке келді ғой. Ай көзіңіз болмай қапты сіздің көз көз емес. Маған бала ғой жәке. Ол арыстан болып тұр ғой қазір. Енді арыстанда ер азаматқа қуыршақ апарып береміз бе біз енді? 30-ға келсе де бала ғой. 90-ға келсе де бала ғой жәке. Ят болды ғой. Ай мынау енді. Күтіп ала ма? Балдар күтіп алатын бар ма біреу? Жаңа енді үстімізді тазалап барайық енді бірақ білесіз ғой ол үйдегі келін онша мұншаны жақтырмайды аяғыңды подъезге тастатып кетуі мүмкін сондықтан иә шаң сорғышыңыз бар еді ғой кішкене шаң сорып шаң сорғышты тастап кеттім ғой жәке сол үшін немерелерге не алдыңыз қадишок қуыршақ алдым ғой иә тәтті алдым кәмпит алдым иә өліп кетпесін деп чипси алмадым зиян ғой бола бәрекелді иә құрметті достар берік тұрсынбеков қарлығаш қандай керемет Бір я өте керемет диалог болған секілді. Одан әрі көре бергіміз келді, көре бергіміз келді. Тоқтатқымыз да келіп жатқан жоқ, шыны керек өте бір керемет. Жарайсыздар. Қошемет көрсіп қояйық.